А, беш е волуш вале. Карши хьаьжкӀаш е кечбелла. Кхадаийтина буьртигаш вай хӀинца. ДӀадуьйхина хуьлуш йолу. Шен хан йоккхий цуьнан хилла. Латта кечдан деза. Иза гуй? Дехьа гуш юй? А? Дехьа кечдеш ду-кх. И хӀу дӀасадекъар ма ца тоьий? ХӀу дӀасадекъа, хӀинца Дала мукъалахь, кийчам бина вай хӀошара дӀайуьйр ю алсам. Дикка. Урожай хила там бу вайн. ТӀаккха на следующий год Дала мукъалахь акци еш хӀума дийр ду вай, хӀинца хӀошара хьаьжкӀаш дукха яцара вай. Цхьа иттех хьаьжкӀа бен ца кхечи, цу тӀера дахана, цхьамма 10 ло. Ну, уггар кӀезиг 10 а луш. 40 а луш, 50 делла ду. ХӀуш дӀасаделла оха. ХӀур ду-кх мичахь хьайна хӀу ю. Бакъду хӀара хӀу а. Казахстане, Сибрех. Вай нохчий боьлхучу хенахь. ДӀа а даьхьа, цӀа диъна хӀу ду хӀара, лардеш. Ткъа хӀинца хӀо вай цӀахь долу хӀу, экспертиза хӀума йичи, хӀума тоьхкарий тхо, цхьаъ шимма хьаьвсар тхо делла хӀу. ХӀара цӀена ду, хӀур ду хӀинца кхидӀа. Цхьа удобренеш, и хӀуманаш ца етташ, хӀо цӀахь юха хӀара денна дара. И хӀуш цхьамма кхоьш лур ю аьлла шаьш еана. Цигахь цӀа еана ю шаьш аьлла. ТӀаккха цхьамма и вай ламанчохь дуьйш Ӏаьржа кӀа бохуш хилла цхьа кӀа. И суна хаьа цуьнца, и хӀун кӀа ду, мукха и хир бац. И Ӏаьржа кӀа лур ду аьлла. ТӀаккха иза вай Дала мукъалахь вешан керда хаза дӀа а дийна, куьйга хаза хьакха а хьокхуш, маьршас хьакха а хьокхуш, куьйга ара а олуш, хин хьерий тӀехь. ТӀаккха дама а доккхуш, ахьар а доккхуш, хӀума дӀахьовсур ду вай. Иза, и хӀунда лелош ду хьуна, и хӀума аьлча, цхьаццаболчарна тхо пайда боцуш лелаш хетар ду, тӀаккха аша тхуна бехк ма билла тхо. Тхайн ма хуьллу ду хьуна, и хӀу денна дан гӀерташ ду, Дала мукъалахь кхана тхуна юкъахь тӀаьхьахӀиттина дика молодёжь ю. Процентов 70, даже кхин сов йолуш молодёжь ю, чӀогӀа заинтересован, и хӀума меттахь дан. ТӀаккха суна сайн дас олуш хезна, 72-й, третий год олуш, даима тхайн хӀума дагадогӀу хан ю иза. ТӀаьхьарчу заман чохь ша дуй хьуна дӀайийна хӀуманах хӀума а юуш, кхача а беш, шен бежана хӀума а лелош лелча, ял алсам хир ю алара цара. Пайда цхьа, польза бохург дац, кхин ял бохург, иза Далла гергахь гӀеххьа дуй хьуна хьо цӀена лелар, совдалар хир ду бохург ду, ял алсам хир ю бохург. Иза массо а агӀор ойла йичи, кхузахь оха хӀинца дӀадуьйш дерш молха ду-кх. Молха и хьа а даьккхина, вай хаза хи тӀе хьерий тӀехь ахьа а ахь, и даа вай гӀуьрту-кх, и молха ду алсам. Шун деш таханлерчу дийнахь дрожжи йиттина кхаллар са санначунна уже мегаш дац. ХӀунда мегаш дац хьуна аьлча, тромбоз, тромбофлебит, сахар, кхидерг, важдерг мел ду-кх сангаший, цо меттах йолуш. ТӀаккха морзица хьакхийна хӀума еш кӀезиг бу, кӀезиг бу. Ну, вай чохь дац, ма-дарра дийций вай, вай чохь дац. ХӀинца и мел вай хӀара кегийчарна и хаза дан гӀерташ дохку вай дохку. Хаза дина ца Ӏаш, объяснить дина, научный подход дина, и цуман дуьхьана и кхеташо дӀакхачийта суна схьахетарехь, тӀаккха кхетар бу кегий нах. ХӀунда аьлча кегий нах хаза нехан санна дуьхьана хӀума чӀогӀа хьалоцуш бу, хьакъ дерг, бакъ дерг дуьхьана хьалоцу аьлла.